Afirk yẽemba, tõnd pa tar bɛ, d rellame tɩ yaa Faransɩ. Tõnd sẽn gom ne zola na n lebs-a lame ne moorɛ. Tõnd pa tar bɛ dũniyã poor zʋka n yeed Faransɩ ye. Faransɩ n wa n wã tõnd zamaan namba, n yõg tõnd yaab namba ne tɩlɛ, n kʋ sãnda la a yõg sãnda ne tɩlɛ tɩ pa maane baa foe. Faransɩ n tʋm tʋm-kãngã. Faransɩ n wãad tõnd zamaan namba, la a zuud tõnd ad-zegsa, la a kãnd tõnd mensã ne taaba tɩ d kʋʋd taaba la d zãngd taaba. Yaa Faransɩ n tʋmd tʋm-kãngã. Sẽn na yɛla la a tõog n paam tõnd ad-zegsã, tõnd sãnemã n loog ne n basa tõnd ne kʋ taaba, n bas tõnd ne zaba, la a zu tõnd sãnemã fãa gill n loone. Yaa Faransɩ n tʋmd tʋm-kãngã. Ye sã n datame bɩ y sakɛ, y sã n pa rat bɩ y bas tɩ tõnd pa tar bɛdɛ, d rellame tɩ yaa Faransɩ. D sẽn na n maan yell la ninga fãa bɩ d maan n dig Faransɩ yiisi d tẽmsã pʋsẽ, dig Faransɩ yiisi d zamaan nambã pʋsẽ. Sã n pa rẽnd ne tõnd na n kʋya taab n sa, tõnd na n yũa taab zĩ namba tɩ Faransɩ yaoog n loog ne d arzɛka fãa gilli. Tõnd pa na n paam pʋɩr laasra dũniyã zuka me d pɛrdame. Wẽnnaamã yɛɛlame yẽ pa na n wa ne sãensmã abada, rellame tɩ yãmb mensã yik n bao sãensmã. Inna allaha la yugayyiru ma biqaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Rellame tɩ yãmb mensã yik n bao sãensmã. Rigi Faransɩ yiisi y tẽmsã pʋsẽ. Problɛm la ning sẽn be Mali pʋgẽ kaane wã, yãmb yãame tɩ rasẽma yiibã yɛla yãngame ka. Zũndgrã zũndga ka, tɩ le pa tõnd na n zũndg n yɩ woto yɛsa, pa tõnd na n le keng n yɩ woto yɛsa. A fãa gill kɛp yaa Faransɩ. Rẽn ket m yeel nin-buiidã daar sẽn zãrɛ tɩ y sã n datame tɩ zamaan nambã paam laafɩ, y sã n datame tɩ kʋ taabã sa, tɩ terrorismã sa, tɩ jaadisã sa Afiriki tẽn-laagã pʋgẽ, wallahi tɩɩmã yen tãu. Yãmb sã n dig Faransɩ yiisi y tẽmsẽ wã, la d rɩkd meng n sood menga tɩ Wẽnnaamã sõngdame n dig Faransɩ n le paas ne a goamã fãa gill n yiisd tẽngã pʋgẽ, ne a ekɔl nambã fãa gill n yiisd tẽngã pʋgẽ. Sã n pa rẽ ne d sã n dig b mensã mik tɩ yaa bãmba goam la tõnd ket n goamda, mik tɩ tõnd zamaan nambã yaa bãmba goama, bãmba langã la tõnd ket n goamda, na pa yãk ningdɛ. D na n wa kõngã me n leb n kẽng tɩ baoolb tɩ b wa. Bal dũniyã poor zug ka, Wẽnnaamã n naan n langd ning n kõ foo wã, buud goam la ning n kõ foo wã, fo pa na n tõog n paam ne zĩng buud goama n tõe n na n develop fo menga n yɩɩd fo menga buudã goam ye. Faransɩ ekɔla la sẽn sãam tõnd koamba. Faransɩ ekɔla la sẽn wã tõnd zamaan namba. Tɩ tõnd ket n be neb sẽn waoog fãa ket n be lik pʋgẽ n pa mi n ket n zoet n pʋgd Faransɩ. Bãng y tĩiri tɩ yaa bãmba n kʋ tõnd nin-bɛda fãa. Afirk yẽmbã nin-bɛd-bɛd la nins sẽn be be tɩ yaa koamb sẽn tar sũyã n da rat tɩ Afirk develope, yaa Faransɩ n kʋ b fãa gill kɛp ne zãmbɔ. Rell woto tõnd bɛ tẽngãngã poor zugu yaa Faransɩ. D modg n dig Faransɩ yiisi d tẽmsẽ wã, sã n pa ne a na n laooga ne d sãnemã fãa, a na n laooga ne d kuta fãa, a na n laooga ne d arzegsã fãa, n leb n kãn tõnd ne taaba tɩ d kʋ taab n yũ taab zɩɩm, n kʋ taab n sa. Tɩ yẽ yaoog n yik n wa zĩnd kaane mosa n sood tẽngãngã. Rell Afirk yẽmba d yik n yals n dig Faransɩ yiisi d tẽmsẽ wã. Nansaara Wẽnnaamã goamã yelle Kʋraanã pʋgẽ, Bibla pʋgẽ. Tɩ yaa tõnd bɛ, yaa sɩlaamba bɛ, yaa Afrikiyẽmba bɛ la lanzaara n wa n yõg tõnd yaab namba kaane n kʋ sãnda la a loog ne sãnda. Lanzaara n wa n yõg tõnd karen-saam namba n kʋ sãnda la a loog ne sãnda. Lanzaara n wa n yus tõnd bãngrã n loog n kẽngẽ n tɩ développe n lebg n wa. Ad tõnd pa tar bɛ, rellame tɩ yaa lanzaara. Dɩ sã n na n gã taaba bɩ d gã taab n yik n dig Faransi. Faransi sã n loog n yi tõnd zamaan namba pʋsẽ, yãmb pa na wʋm terroriste goama, yãmb pa na wʋm djihadiste goama, yãmb pa na wʋm rebelle goama, yãmb pa na wʋm baa fo yãmb zamana na n paama laafɩ y arzegsã me na n yɩɩd y mengrẽ. Bãng-y tĩiri tɩ yaa Frãns n kãnd tõnd ne taaba sẽn na yɛla la tõnd be zabr pʋgẽ wakat fãa gilli tɩ b zu tõnd arzegsã fãa gill n looge. Ya woto la Frãns maanda. Dũniyã nebã fãa gilli yãmb mi Faransi. D rig Faransi n yiisi tɩ tẽmsẽ wã la d boole Risi namba tɩ b wa sõngdã sẽn na yɩl la d zamaan namba tõog n paam yi keelmã pʋgẽ. B fãa gill yaa yembr koe la sã wã taaba wa ya tɩ d naag taaba Afrikiyẽmba n dig Faransi. Tõnd pa tar bɛ, rellame tɩ yaa Faransi. A na n sãama tõnd laasara n le sãam tõnd dũniyã. Ya woto la Wẽnnaamã yeel tõnd Koraanã pʋgẽ tɩ tõnd pa wʋmd yẽ, tõnd pa fasemd yẽ. Tõnd me n za ne taaba gɩ gĩnda fãa yaa lanzaara n tʋm woto. Bal Wẽnnaamã yɛɛlame tɩ tõnd pa tar bɛ n yɩɩd lansaar ye ne Yahood namba. Bãmba la tõnd bɛɛba tẽngãngã poor zug. Wẽnnaamã sẽn tees tõnd bɛɛb la ninsi yaa bãmba. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Nanzaara ne Yahud namba pa na n sak yãmb yĩnga abada. B pa na n sak tɩ yãmb n me tẽnga, b pa na n sak tɩ yãmb arzegsã yɩ mensrẽ, b pa na n sak tɩ yãmb tũi diinã. Rellame tɩ yãmb lebgame n gõdg n wa naag bãmba. Yãmb sã n yaa Afriki kaane, ned woo neda Faransi sã n pẽgda t'a yaa sõma, a lebga b rẽ. A saka b ning wã, a sã n pa sak b ning wã abada, b kõn sak n pẽgɛ. Ya woto la Qur'ana wilg tõndo tɩ tõnd ket n yaa gĩig n pa fasemd d Qur'ana goama. Male pʋgẽ kaane yɛl la nins sẽn peoogd ka rasãmã yiibã pʋgẽ. Tõnd pĩnd n goama yel-kãngã tɩ looge wẽneg a bãnda a sẽn wa n zĩnigdã wakatɛ. Aywa, zamaana kõmba kẽngame n tɩ rɩk foo fo poogẽ wã wa zĩnig foo. Bɩ fo modg n kelg nin-buiidã la f ra kelg Faransi dɛ. Fa sã n yet tɩ fo na n tũ yã Faransi raabo, fo naamã na n sãamame, fo ne zamaana kõmba pa na wʋm taaba. Ya woto la tõnd togsɛ t'a a zĩndi Wẽnnaamã rɩka naamã fu zaalem zaalem n kõ fo. Bɩ fo modg n kelg zamaana kõmba, modg n kelge tɩ fo wa fo n wa wa ya talsã zagsã wãabo, talsã rota wãabo, le paas yel-yaals sẽn pa pak fo. Hadi yãmb mensã sẽn wa n kẽ taaba sʋraasã me, bãmb m ra basa sore, b ra basa sora koe. Bale bãmba waya me wa baas neb zabrɛ, neb n deng n sɩng zabrã sẽn yaa M5 neba tɩ tõnd zab n zab n zabɛ tɩ bãmb wa ta n baas zabrã n sak a IBK wa kasɛtɛ n kẽng tɩ riglɛ n dɩk a bãnda n sagle tɩ mam yɛɛlb yaa kelg-y nin-buiidã goama tɩ b tõdgɛ tɩ m yet seo tɩ bɩ d loog wɛ tɩ d yõk sora n tar kẽne n tar kẽne n tar kẽne tɩ d wa kẽng tɩ ta taoorã n kale n yals n pa tõnd na n loog ye. Tɩ a bãnda menga Esai mosã n dat n na n kãn soraasã ne taaba tɩ soraasã vilg n gese ade nin-kãngã soab Faransi yɛla paam n kẽ bãala ning sẽn be ne Faransi a paam yõka nin-kãngã soaba tɩ b na n sak n degle la bãmba mensã rɩk yella. Sã n mikame tɩ yãmb rɩka yella Haasimu Goyita n le paas Sokal Kokal Mayiga premier ministre bɩ y lebg n wa teerẽ wã zugu, lebg n kelg y nin-buiidã goama, kelg y talsã goama, kelg y pepla goama. Tɩ ad ya peuple yĩng la y be be la y ra kelg faransi ye. Sõng-y peuple la naag tɩ d naag taab n dig faransi. Tõnd pa tar bɛ relame tɩ yaa faransi wa Mali sã n libere sik ka bɛ Burkina, Côte d'Ivoire, Niger, Sénégal, zaman namba Afrique gilla fãa na n liberame dɩ modgɛ zabr la ning dɩ sẽn dɩka n dig faransi n yiisi dɩ tẽmsã pʋsẽ. Yaa bãmba n lood ne tõnd arzegsa, yaa bãmba n lood ne tõnd sãnema tɩ yaa yãmb mensã sẽn ne wã la mosã tolg n lebga zãmb vẽeneg fas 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 la France maanda tɩ y fãa gil ne n kãnd tõnd ne taab, tõnd n kʋʋd taaba, tõnd n pa rat taaba. B watame n kẽ yãmb tẽng pʋgẽ n bao nebã saarɛ, n dɩrg b arzɛka, n kõ b arzɛka, n dɩk bãagã biisã n kõ-ba. B sã n paam dɩk bãagã biisã n kõ-ba n dorg b mosã, bãmba paam naaga bãmba mosã tɩ bãmba le poor mosã n tusd bãmba tɩ bãmba yõogd yãmb bugum. Yãmb mensã tẽnsã koambdɛ la ya faransi, yãmb mensã nin-sabl ya nin-sabldɛ la africain bdɛ la ya faransi le poor n tusdba tɩ b yõogd yãmb bugum. Yãmb sã n pa bãngẽ, yãmb fãa na n kʋʋ taab n sa tɩ faransi baa zĩigẽ la b yãk b neb saar tɩ wa be tõndo weta pʋsẽ n tuud tõnd sãnemã, n loogd ne tõnd arzegsã fãa gelli. Faransi yamã fãa ya woto ad yaa tõnd n vʋɩɩmd faransi, tõnd arzegsã bõs n yãgsd ka wa n vʋɩɩmd faransi la ka bõe n be faransi. A pa tar pétrole, a pa tar sãnu, a pa tar baa foe, a arzegsã fãa yita kaane wa faransi pa na n sak n loog nana nana woto dɛ. Rel lame tɩ yaa tolg n yaa gɛɛr meng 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 la d na n maan la d na n tʋm ne taaba. R n ket tɩ tõnd pĩnd n yeele ad yaa tõnd ne faransi n be ne n tar taaba. Zabrã fãa gilli yaa tõnd ne faransi n be ne taaba. Gɛɛra yaa tõnd ne faransi maand gɛɛr la ka ye, pa tõnd ne taab dɛ. Rel woto d sã n bãng d bɛ bɩ d yik n naag taaba sẽn na yɩla tõog n zabɛ. Rel Mali sʋraasa n na n yeel ne zũm yeele ne zʋla la m na n lebs ne moora modg ya n kelg neba goama, modg n kelg talsã goama, modg tɩ tarem sõog yɩ sõma. Sã n pa rẽ ne yãmb wẽne na n yɩɩga a bãndao, yãmb wẽne na n yɩɩga a ya sãnego a sẽn wa zĩndda wakata, a yaa sẽn wa zĩndda wakat woto me la tõnd togsɛ. Tõnd yɛɛla lame kelg peuple la population wã, kelg bãmba t'a yik maẽ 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 n kẽng tɩ wobs nen-kʋd-kʋd la ninsi sẽn yaa faransi pion rãmba wata n ning naamã pʋgẽ maana wãna bʋ pa zãmbe yʋʋma yopoe kaso. Rel yaa koe kãnsã n be be tɩ rat na n dɩk n taas nin-buiidã tɩ y bãngẽ tɩ d na n leb n waa ne audio. Yãmb mabiiga Musa Hamid di Porogo, grand pêcheur international, Zulka Far numéro 1 Bamako, Mali ba yire ye yɔr yaab nam hi yarõnga pa yaa yid zĩnd pa sogd ad bɩ n yaa na yib Afrique yẽmba. Tõnd pa tar bɛ rellame tɩ yaa faransi. Tõnd sẽn gom ne zolla na n lebsa lame ne moorɛ. Tõnd pa tar bɛ dũniyã poor zu kan yeel faransi ye. Faransi n wa n wã tõnd zamaan namba n yõg tõnd yaab namba ne tɩlay n kʋ sãnda.